terrorist group ókkolor zin gáñti ókkol asé, inore mariyóre, kobza goríyore fura duniyare deháiye, alhamdulillah. Mor Rohingya koum ókkol yián buzí loiyó onora, añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununi, añára azadi hásil goríballa buliyóre, añára Arkan zobinor moijjé zaga bo zaga larái gorídde, añárattú ar honó moksud nái, Abu Ammarottú ar honó moksud nái. Sirif Rohingya koumor azadi hásil goríballa buliyóre, yián fura duniyai, duniyare zanai didde. Toi ótolla añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír, alhamdulillah, añára Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununire dilor sáte muhábbot goródde yián, aijjó dilor moijjé asé muhábbot asé de yián, onora zahér goródde yián, onora dilottú zahér goródde yiánor añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír. Añí acá gorír de, añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununire hámic kom, hámica Allah taala de asé dilor moijjé muhábbot, za dilor sáte dua goríballa toufik douk. Yar bade añí fura Rohingya koumore yián zanai dir, añárar amir Abu Ammar Jununiye añárar Arkanor zobinor bútore ze nezam, ze tortib, ze toksim niki raikké, alhamdulillah, Allah taalar toufik loiyóre añárar nezam hámic kom Allah taala de asé añárare kaim rakíbo, ar kaim rakíbo incállah. Yar bade añí Mog bagi e terrorist ókkolore zanai dir. Mog bagi e terrorist group ókkol onora zani loiyó. 16 tarikóttu loti larái cúru óiyore aijja 24 tarik foijjonto. Alhamdulillah, onorar de asé zaga tuwai no for, onorar lac ókkol de asé tuwai no for. Añí onorare zanai dir, sinai dir, onora zaiyóre onorar foñsa lac ókkol zaiyóre feçai loi ano goi. Dongyo, Cawlong, Ngatte, Piyaye, Wailesong, zaga inor moijjé alhamdulillah larái jari accíl, onorar foñsa lac ókkol onora de asé ére aij foijjonto asé. Onora zaiyóre onorar lac ókkol tuliyóre loi ano goi. Onorare zanai dir, buzai dir. Yar bade zin onorar Mog bagi ókkol zaga bor zagattú onora aiyó, alhamdulillah, beci kúcir hotá. Añára beci kúci óiyi onora aá moijjé añárar loi larái goríballa buliyóre. Te ótolla onorare zanai didde ki, onora aiyó, añára aiyó. Incállah, añára Arkan zobinor bútottún Bangladecor siyólo gíra oddor asé añára no faraiyum. Cáhadot loiyum, incállah. Arkanor azadilla cáhadot loiyum. Biiznillah. Añára honó hálotor moijjé tuáñrare de asé ei Arkan zobin iri diyóre añára Arkanor zobinottú no niliyum, incállah. Yián onora buzí loiyó. Lekin onora zedún niki larái goittó aibá, incállah, onora dilor moijjé, niyotor moijjé yián loiyóre aibá de, onora wafes no zaiba. Zeén niki ar zaga zaga lac ókkol foijjé, aijja yó de asé ze zaga moijjé de asé lac ókkol foijjé, moijjé, onora iín de asé, endilla onorar hálot endilla óibo de, incállah. Onorare zeñtté Arkanor zobinottún zaito no diyum, yián onora buzí loiyó. Bangladecor moijjé yó beca beci dai ore de asé Banglar BDR átor moijjé dóra háiye. Alhamdulillah, añára no loriyum. Añárare zedún niki zulum goijjó, maa boin ókkolor kobostán Arkan zobinot asé de, ére. Añárar mout ó ére óibo de. Añára Arkan sári ore honó hálotor moijjé no loriyum, no zaiyum. Yián onora buzí loiyó. Añí onorare yián zanai dir. Onora zedún niki Rohingyar koumor bútottú duwá tinnúa group miliyóre de asé maijjé yián gor. Na, na, na. Duwá tinnúa zorurot no. ARSA jomat eggúa kafi. Abu Ammar Jununi jomat eggúa kafi. Onorare hótom goríballa, Rohingyar koumor azadi loiballa. Incállah, onora yián fúni loiyó. Onorare wafes zaito no diyum. Ze zagat tákiba, zagat zai zaiyóre mariyum, incállah. Yián onora buzí loiyó. Onorar gáñti lac foijjá asé, feñça goi. Añára zoruri no, añárar gáñti rakón. Lekin onora ze honó zagat tákiba, añára azadi fai foijjonto añára hár hálotor moijjé onorare asé fúrai felaiyum, incállah. Yián onora buzí loiyó. Ar fúañre ze Rohingyar Mog ókkol asó, larái goittó aiyór, onorare húciyari dir, akéri. Yar age yó beca beci hoó giyé, añárar amir Abu Ammar Jununiye hoiyé, onora e Mog bagi terrorist ore sán no diyó. En hoiyóre, onora lac ókkol fa giyé, onora húciyar ói zogói, onorar mout óile onorar thíkana hor óibo de yián onora musolman no óito gele onorattú zana asé, jahannam de yián. E bagi ókkol, Tarár lac ódde foñte foñte foñsar bacólla tái no farir. Onorá Ruáingar mohókkol din niki tarár fuáñre miliyóre añárar loi larái goittó aibá, onorár hálot endilla óibo. Ótolla onoráre húciyar. Arkan zobinor bútottún onorá húciyar ói zogói. Yián onoráre akéri last warning, first time, incállah. Yián onorá buzí loiyó. Yar bade Mog bagi terrorist group ókkol, onorá beci cúndor gorí buzí loiyó. Onoráre mikká no, onorá zaga zaga moijjé endilla mortar ókkol mari mari ore onorá zaga ókkolore kobza gorim incállah. Onoráttu dabaiyum incállah. Yián añárar zobin, yián añárar nai, añárar dec, añárar bafdada, bafdada kobostan eçe. Añára Arkanor zobinottú hone hár zomai niliyum. Yián onorá buzí loiyó. Toi ótolla akérittu nai. Arkanor zobinor bútore zedún etini koum ókkol asó, asóli Rakhain koum, Mog, asóli Mog ókkol, ziín báca Mog asé iín no, asóli Mog ziín asé iín, endilla Murung, endilla Samua, endilla Daina, endilla Sak, zedún asó, onorá ARSA asé de zagar moijjé firi bábe onorá soli faribá. Civilian ókkolore ARSA ye hono halotor moijjé nuksan no foóñsa. Ar héndilla Hindu ókkol zaga ba zaga onorá asé, zetúne mone hoó etúne moijjé zai faribá. Añárar torfóttun onorálla hono karfi nai. Onorá mura ferat ze hono zagat zaito só onorá zai faribá. Lekin onoráre zanai dir, Mog bagi terrorist group ze hono zagat asé, mura ferat, onorá húciyar. Murung, Samua ókkole asé, inore mura ferar moijjé rape gorí ore maiyafuaindore beca beci mari félaiye. Mog bagi ókkol ze zaga mura ferat asé, onorá húciyar. Onorá zaga moijjé zaite onorá janor hótara asé. ARSA asé de zaga moijjé, Arkanor ze hono zaga moijjé onorá zai faribá. Lekin Mog bagi asé de zaga moijjé onoráttu húciyari gora foribó, za foribó. Kiyólla tará mariyóre ARSA re de asé, ARSA fir uore tuli dibo. Kiyólla duniyattú hóraf banaibálla buliyóre. Duniyattú hóraf banaibálla buliyóre nizor koum pablik ókkolore mari félaiye de beca beci Arkanor zobinor moijjé sobut ókkol asé. Zen niki añárar Rohingya koumore zaga zaga beca beci mari félaiye de asé. Tui asé lifider. Onorá Rohingya koum beci húciyar. Incállah, Allar toufik loiyóre Arkanor zobinor moijjé ze larái cúru óiye, incállah, añára idin udiyum, añára azadi fai foijjonto añára larái gorat tákiyum. E maraibár moijjé añára idin udiyum. Hár zaga zaga, yián onorá fura Rohingya koume buzí loiyó. Ar hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.